Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Бур ӵукнаен. Тулыс ву тудӟон шугъяськонэ вуттӥз. Ижкарысь Ленин но Первомай ёросъёсын интыяськем нимаз коркаос вуэ кылизы. Ижкарысь улэгинтыосын таӵе югдур арлы быдэ кылдылэ. Урамъёсын канаваос гудэмын ке но, ву кошкыса уг вутты, лымы ӝоггес шуна. Озьы со сюрес вылэ потэ, пыдын мынӥсь-ветлӥсьёслы но, техникалы но шуг-секытъёс кылдытэ. Нош татын улӥсьёс понна тулыслэн вуэмез со сюлмаськон гинэ. Партизанской урамын калыклэн куремезъя вуэз люкась ёмкостьёс пуктылэмын вал. Нош со югдурез туж ик ӧз воштты. Ӧнерчиос верамъя, Ижкарын сяна ву тудӟон вакытэ шугъяськонъёс кылдыны быгатозы эшшо 22 гуртъёсын. Со ог 1100 юртъёс. Отын 3800-лэсь уно калык улэ. Кудӟытӥсь юонъёсын вузкарись магазинъёс Удмуртиын 10 процентлы кулэсмозы. Аракы басьтыны уз луы мувӧйлэсь ваньбур поттӥсь, тазалыклы кышкытлык вайись суретъёсты нуллон-возёнэн вырись предприятиосын, обороная заводъёсын. Озьы ик курыт юонъёсын вузкарыны лэземын ӧвӧл трос калык люкаськылон интыосын, школаос, нылпи садъёс, эмъяськонниос но спорт учреждениос вӧзын. Ӵектосэз улонэ пыӵатон понна нимысьтыз карта кылдытэмын. Нош со вылэ пыкиськыса, вузкаронниослы лицензи сётъян радлыкез воштозы. Озьы кудӟытӥсь юонъёсын вузкарись организациос ӧжытсэ 10 процентлы кулэсмозы. Али соос элькунамы туж трос. Росалкогольрегулированилэн куронъёсызъя, 5000 улӥсьёслы одӥг сыӵе вузкаронни луыны кулэ. Нош Удмуртиын 400 адямилы одӥг. Тросэз соос мерлыко учреждениослы матын интыяськемын. Россилэн азьмуртэз Владимир Путин школа дӥсез берыктоно шуиз. Со бӧрсьы ик Кун Дума та пумысен чакланъёссэ шараяз. Катэз кутыны тыршозы куарусёнозь. Соку выль дышетскон арысен нылпиос одно ик школа дӥсен ветлоно луозы. Мар малпало та воштӥськонъёс пумысен асьсэос дышетскисьёс, Лена Слесарева вуылӥз Дэбес ёросысь Сюрногурт школае но тодӥз. Сюрногурт школаысь покчи классъёсын дышетскисьёс та арзэ формаен ветлыны кутскизы. Ветлӥськом одӥг кадь. Милем со, ну, милем озьы чебер потэ. Атае мынам уг ветлы галстукен, нош мон ветлӥсько. Таӵе воштӥськонъёс азьын бадӟым уж ортчытэмын вал. Анкета амалэн мылкыдъёссэс юазы пиналъёслэсь но, анай-атайёслэсь но. Начальной классын нылпиос но, анай-атайёс но форма понна огкадь мед дӥсяськозы. Нош шоро-куспо классъёсын, со куатетӥ, укмысэтӥ классъёсын, отын нылпиос, ну, ӝыныез паймемын вал, абдрамын, малы со форма, кулэ-а, соин ик соос шуак вераны ӧз быгатэ. Нош старшеклассникъёс пумит луизы кадь. Бадӟым классын дышетскись пиналъёс формалы пумит луэмзэс нырысь ик асьсэды эрико шӧдэменызы валэкто. Я считаю, что школьная форма не нужна, потому что каждый человек должен решать сам, как одеваться и как ходить вообще. Школаын нуллон формалэсь палэнскизы 90-тӥ аръёсы. Дышетонъя министерствоен кутэм кагазъя котькуд школа формаез яке солэсь кыӵе ке люкетсэ, жилетсэ, шуом, ас мылкыд каремзыя юнматыны быгатэ. Али Дэбес ёросысь кык дышетсконниосысь нылпиос школа формаен ветло. Кыказ но покчиос гинэ. Бадӟым классъёсысь егитъёс формалы пумитъясько ке но, куронъёс соос азе но пуктэмын. Мукетыз югдур: быгато-а соос со куронъёсты быдэстыны. Старшеклассникъёсын ми тани шунытгес ке шуиськомы, юбкаен ветлэ ини шуиськомы. Собере ведь проблема мар бордын на. Милям ӧжыт уксё висъяське мебельлы. Соин ик партаос, пуконъёс но соос, нылпиос, малы ӵемгес брюкиен ветло. Дӥськутсы колготкен, озьы ик-а вераломы. Вот соос юбка дӥсясалзы но, котькытын пуконъёс умоесь ӧвӧл. Али выльысь но выльысь вераськонъёс кылдо: школа дӥсез ваньзылы берыктоно. Та воштӥськонъёслы нырысетӥ валэктон: пӧртэм бюджето семьяосысь нылпиос ог-огзылэсь уз висъяське. Кун Дума школа форма нуллонэз катэн юнматӥз ке, нош со сярысь али вераськон мынэ ни, оло, вуоно дышетскон арысен ини вань дышетскисьёс, покчиосыз но, бадӟымъёсыз но, огъя дӥсен ветлозы. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ 115 ар тырме нырысетӥ удмурт нылкышно кылбурчи Ашальчи Оки вордӥськем дырысен. 16 аресказ со дышетӥсь луиз, собере врачлэсь дипломзэ басьтӥз. Нош пичи дырысеныз песянаез кадь пелляськись луон сярысь малпаськиз. Но удмурт шаерлы Акилина Векшина нырысетӥ нылкышно кылбурчи шуыса тодмо луиз. 16 аресъем дышетӥсь Акилина Григорьевна Векшина кие революци бугыръяськонъёс кутскон вакытэ «Гудыри» газет вуэ. Солы паймымон потэ, ваньмыз удмурт кылын гожъямын. Чакланъёсъя, егит дышетӥсез литература удысэ валтэ агаез, Айво Иви. Граждан ожысь бертыса, со «Выль син» редакцие ужаны интыяське. Айво Иви «Выль синын» редакцияз вуыса, вазиське аслаз сузэрезлы Ашальчи Окилы, гожъя вал мар ке но шуыса, потому что дышетскем адямиос соку трос ӧй вал на. Вот со февральлэн 3-аз вуиз, и уже мартэ Ашальчи Оки печатла нырысетӥ кылбуръёссэ. Кузебай Гердэн нырысьсэ Ашальчи Оки пумиське 1918-тӥ арын Бадӟым Уча волостьын ортчем дышетӥсьёслэн съездазы. Со пумиськон кутскись кылбурчилы гожъяськыны кужым сётэ. 25-тӥ арын Ашальчи Окилэн нырысетӥез кылбур сборникез потэ. Куинь ар ортчыса, кыкетӥез. Кылбуръёсаз эриктэм нылкышнолэн улэмез. Со вакытэ выль улон лэсьтыны ӧтисьёс кулэ ӧй вал. 1933-тӥ арын троссэ удмурт интеллигентъёсты сямен ик кылбурчиез СОФИН ужъя янгыше уськыто. Со кык пол пытсэт сьӧрын пуке. Солэн кылбуръёсыз бордазы кыско асьсэлэн огшоры луэменызы. Но огшоры шуыса, солэн кылбуръёсыз мур философи, мур пуштросоесь, мур философиез. Отын удмурт нылкышнолэн вань шумпотонъёсыз но, сюлмаськонъёсыз но верамын. Собере вал Быдӟым Отечественной ож, собере нош ик Алнашысь эмъяськонни. Ашальчи Оки выльысь гожъяськыны кутске реабилитаци бере 56-тӥ арын гинэ. Тросгес гожъя ини веросъёс. Озьы ке но, Ашальчи Оки кылбурчи-лирик. Со 37 кылбур гинэ гожтӥз, но удмурт литературалэн историяяз нылкышно кылбуретэз мытӥсь луыса кылиз. Светлана Добрякова, Елена Слесарева, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тунсыко выставка усьтӥськиз Адӟытонъя галерея центрын. Та нуналъёсы отын ужъёссэ возьматэ туала художник Алексей Чайкасов. Воргорон вордӥськиз Ижкарын, али улэ но ужа Москваын. Таиз адӟытонэз быдэсак сӥземын лэчыт веранъёслы но афоризмъёслы. Алексей Чайкасовлэн лэчыт веранъёсын суредъёсыз котькинлы тодмо кылъёс, афоризмъёс выль сямен усьтӥсько. Суредась огшоры арбериос, пудо-животъёс, нылкышноос но воргоронъёс шоры учкыса, адями мур малпаськыны кутске. Адӟытон мукет каръёсын учкисьёсты но синмаськытӥз ини. Татын возьматэмын афоризмъёс со ласянь, кызьы адӟе соосты ачиз суредась, ачиз автор. Соин ик соос кӧня ке ироничноесь но, кӧня ке асьсэлы тупасьтэмесь но, кӧня ке серемесэсь но. Но ми малпаськом, тулыс ми доры сыӵе кема лыктыны турттэ ни бере, таӵе серемес афоризмъёс али туж к месту. Та дырлы милям ваньмыз. Иворъёсын вылез адӟытонмы эфире потоз 19 час 40 минутэ. Нуналды чакламдыя мед ортчоз. Ӟеч луэ.